Ja gut, des war halb so tragisch. Neue Mission. Pass auf. Und ich brauch mal wieder, natürlich, den da, wen sonst. Und ich hätt eigentlich wieder gern, pass auf. Dieses Ding brauch ich net, gell? War mir zu blöd. Aber vielleicht des da und, wenn möglich, meine Schrotflinte. Geht net. Des aa net. Scheiße. Was is denn da der Unterschied, schun? Zwischen dem da und dem da? Nemm mer den da, ha? Oder? Ja gut, nemm mer die da. Dann brauch ich des da. Granaten und Sprengstoff. Ab geht's. Okay, wir sind in Deutschland. Und zwar in Hannover. Moment, andersrum. Okay, Rock'n'Roll. Mein Ziel: Sergei Decker muss ich finden. Und Jessica Six muss ich zerstören. Jessica Six ist eine Bombe, gell? Keine Dame. Tut mir leid. Kann passieren. Wow, schön. In einer Burg. Ja, schießt und trifft net. Du Betrüger, schön. Durchs Gitter durch. Meinst du, was das Gitter da is? Da schau her, Batterien. Are you there? What happened? Everything okay? Come in. Was sagt der Radio? Ein Scheißprogramm. Bitteschön. Oida. Hast du deinen eigenen Kollegen erschossen, du Depp? Das war ich net. Da geht net weiter. Aber da drin. Ach so, ich wer schon erwartet. Natürlich. Weg. Wo ist der Kumpel hier? Ah, da unten. Mir reicht eigentlich diese 44er, gell? Damit kann ich alle ausschalten. Aber da. Verschlossen. Warum sperren die alles zu? Ach so, gut. Durch den Kanal. Da ist eine Leiter, oder? Ach so, zu. Gut. Geh da rein. Hey, Schweine! Schau dir immer. Das war meine Weste, du Idiot. Moment mal. Bist du sicher? Speichern. Ach so, jetzt checkt das. Aber gut. Ich hab doch noch, pass auf. Diesen Ballermann. Oh. Un ja, au, der hat Raketen, diese Sau. Dort is se. Granaten. Nochmal. Jawohl, hat er's. Was macht er da? Um Gottes Willen. Mach mich net nervös. Oh Gott, leer. Was is das für eine blöde Knarre? Jetzt aber. Ja, diese Knarre, ja. Das is ein Witz. Schön. Noch zwei Magazinen. Pass mal auf. Weg mit dem Scheiß. Da hab ich keinen Platz. Scheiße. Ja gut, ich bleib bei dem Ding. Da fliegen wenigstens die Fetzen. Denn wir haben keine Zeit zum Spaßen, gell? Die Typen machen ernst. Da is zu. Da oben. Wieder mal durch den Kanal. Und ich hab noch zwei Granaten auf dem Konto. Was? Ach, da is sie. Tut mir leid. Verschlossen. Noch 100. Immer gut. Ein Medi. Aber das is ein Weg, ha? Scheinbar. Ich hätt eigentlich gern wieder Munition für meine 44er. Was is jetzt? Ach, das da. Wieder nach unten. Aua! Wer is das denn? Ach so, da hab ich schon aufgeräumt, schön. Den Saustall hab ich hinterlassen. Bitteschön. Schau her mal. Komm du her. Was haben wir da oben? Ich häng fest. Jetzt. Oh, schau dir das an. Speichern. Und die Herrschaften sitzen da irgendwo auf den Zinnen, ha? Schön. Aua. Das bringt aber nicht viel. Wer noch? Renn hier. Aua. Zwei Raketen, ha? Unfair. Moment, ich hab Granaten. Au. Meine schöne neue Weste. Halt mal um. Der wird wohl wahr sein. Was hab ich denn alles? Mein Messer, gell? Dieses Ding da und... Ach, das hab ich auch noch. Bleib bei dem. Das hat mehr Power. Da fliegen die Fetzen. Damn, gotta find another way in. Oh. Da kann man nicht mehr in Ruhe. Was hat er gesagt? Ein anderer Weg? Der Weg, ha? Batterien. Was möcht ich mit Batterien? Was für ein Scheißtag, ha? Was bewirkt des? Ja, und? Der will rüberrennen. Der Trottel vom Dienst, ha? Jetzt is uffert. Noch nicht uffert. Ach so, schau, des da. Scheiße. Des heißt, ich muss noch mehr uffie. Ja gut, jetzt weiß ich's. Also gut, noch mehr uffie, des Ding dran und dann schnell wieder runnerflitzen. Muss aber schnell sein. Da spring ich dann gleich wieder runner, ha? Okay, ganz ummert. Schnell sei. Schaff ich nie schön. Lauf, Johnny! Okay, drin. Yes. Everything is going as planned. Wer denn? Ah, er da. Und er springt rum, schön. Und? Steht noch mehr auf dem Programm? Oh, schön. Beide Beine amputiert. Der Kuhstall, schön. Geil. Hey, des, was dumm bleiben. Grüß Gott. Von dir, ja. Pass auf, ein Knopf. Schau dir des an. Im Kuhstall haben die en Fahrstuhl. Draußen haben wir nix mehr gehabt, oder? Nix mehr. Okay, der erwartet, dass ich runnerfahr. Komm schon. Ja, und laut meiner Statistik hab ich schon über 1200 Gegner ermordet. Mehr als Rambo in vier Filmen. Grüß Gott. Muss zugeben, ich hätt gern mal wieder eine Schrotflinte. Da haben wir nix. Nehmen wir mal die da. Nix da. Ebenfalls blind, ha? Und schwerhörig. New York. Geht der hin? Where we strike first. By the time they know what hit them, the second bomb will be ready for launch. Meine Freunde. Oh. Es hat sich fies angehört. Mach die Tür auf. Bin Sanitäter. Ich helf dir. Oh. Müsst ihr mal wischen. Raus. Besetzt. Selber schuld. Oh, er wieder. Mit diesem Elektro. Ding, gell? Was jetzt? Oh Gott! Leer. Kann ich denn dieses Ding mitnehmen? Moment. Jetzt hab ich dieses Scheißding dabei schon. Brauch ich gar nicht. Noch nicht. Weg damit. Und? Moment, ich hab noch was dabei. Wo is er? Das Ding. Okay. Nehmen wir mal das da. Und die. Oh, schön. Eine heiße Nummer. Ich befürchte, das zieht bei dem Ding nicht. Benötige unbedingt eine Weste. Und glaub ich, mach ich nimmer lang. Aber es zieht gut Energie ab, schön. Gegrillt. Von oben bis unten. Muni. Und eine Weste. Sehr gut. Gegrillt. Au. Oh Gott, die deinen Skulpturen. Spinnst du? Kunstbanause. Oh je, das taugt ihm. Pass mal auf, wohin? Da rein. Da is zu, das heißt dann. Oh Gott, schnell weg jetzt. Kommen die alle her? Sind die alle rausgekommen, ha? Die Küche. Die wollte scheinbar noch was kochen. Jetzt is er selber gebrutzelt worden. We haven't heard anything. He must be dead. Did you hear something? No. Wer quatscht? Was? Noch mehr, ha? Zumindest her is, gell? Wo? Da is keiner. Feuer, jawohl! Das is das richtige Stichwort. Geschenk des Hauses. Okay, kann ich nicht mehr. Ja, na schön.